ki virji ipi longri akhar jongnon tibin halin si longri kang thim chehang kali kheta ki virji urjon thorom jutang pindeng elam pen iki bidi kanglim pen e thaksi jakong e pirkhi khepi kang thim epi virsi khaiso e jongji lasi do an karbi sanchom prira nang barnon pini nobe do an tseng pasira ke ing thur nangji